Amasapen in Impact Indigenous Channel a hung kilha Kuki channel ve jouse, chule YouTube viewer jouse nabonchauvin kajana salam kahin pe e. Tuni ani vei channa Chipin Thei Talk Show a hin, studio a hin nungah melhoi tah thum kakoma atou tan, hiche chu koima dang ahipon. Tuchung Chavang Kut in iman u toh kilhon in district wise a in iman u toh ahi toh kilhon chun short biodata chu neokhat hin sei Mami. Kei kahile Mami Nemneikheng Haokip kahin, tuletu a hi BA first year simlai kahin, Churachandpur Government College a kasim ahin, kum 20 kahin, insunga hi mi gup kahiuvin, ka u numei ajinei khat ahin, chutah le kei noiya kanao mi ni ahin, kapa hi social worker ahin, Pu Paongam Haokip ahin, chutah le kanu hi government a neocha tong ahi e. Kipa um e, Miss Saikul, nang aban in sei. Amasa in Impact TV ve jouse nabonchauvin nikho pha. Kei hi kahile Vahhoichong Haokip, Kangpijang Vangkho a kon kahin, kanu min chu ahile Hatjalam Haokip ahin, kapa min Ngamsai Haokip ahi e. Keiho ucha mi sagi kahiuvin, kei anga channa kahin, numei lah a aneo pen kahin, numei thum pasal li kahiuve. Kipa e. Kipa um in, Miss Ku Tengnoupal, nang jong na short biodata neokhat in seipeh thei diu ham? Amasan Impact TV Kuki channel ve jouse chunga salam kahin bol in, kei min chu ahile Lamneivah Mate ahin, kei Tengnoupal District a pat kahin, chule kanu min chu ahile Neikhochong Mate, kapa min chu Jangkholet Mate ahin, keiho hi ucha mi sagi kahiuve. Chule tuletu hin kei in class 6 institute a hotel management kasim e. Kakipah e. Impact Kuki channel toh kihoulim thei dia nahung jiuvin kajana welcome kahin bol e. Kei jong kajana salam kahin bol e. Ahile, chi nomtah in kihou u hitin na. Ajeh chu tapkong houlim banga ihung chal diu ahin, nangho jong imacha gelkhohna nei behseh louvin dipchatna ima inei pou tin, common question in athum uva hi ahin. Tuchung nadinna cheh u block kahepoi, district kahepoi, Miss Kut nanlah u hi nabonchauva nalunglhai nam, lungset tah in Mami in khat hin donbut masa. Tuchung Churachandpur District a dinga Chavang Ralnu kahin lah hi Pathen in kei chan ding sanga loupi jo ahin chansah ahi, kei dinga miracle hung lhung tabang in kagel e, kakipah. Lungset tah in Miss Saikul, nang jong khat hin seipeh u che. Kei jong tuchung Saikul Chavang Kut Miss kahin lah thei hi Pathen kathangvah lheh jingin ahi. Ajeh chu tuchung Kut hi na, fair tah a kibol le, chule loupi tah a kibol khat jong ahi na. Chijeh a chu, chea Chavang Ralnu la thei dinga kaum hi Pathen kathangvah e. Kipa um in, Miss Saikul, aban tengle Miss Tengnoupal, nungah Lamneivah, nang jong sunin donbut kit na. Tuchung Tengnoupal District a amasapen Kut hung kiman toh kilhon a, hiche Miss title kahung chan hi, kei chan dia kilom lou hijongle Pathen phattheibohna jal a kahung chan hi kei jong kalunglhai mama e. Kipa um lheh jong, mipite jong lunglhai ding tahsan um in hijeh chun, nangho jong nungah dong hoitah chapang, na malam uva hinkho naman diu tampi um nalai jin, nangho jong malam a chun phatchomna ahiloule nampi a dinga ipi ham khat beh boldoh ding jong kigo uvin. Ahile, nungah Lamneivah, nang tuhin question khat nahin dong kit ing. Chavang Kut kimanna hi ipi hi kibol le aphachom dem? Tua ibol khel uva hi ipi kibol be le aphachom dem ti lunggel nanei thei am? Kei lunggel dan in vang tua ibol lou jong hi hoi kasa jing e. Ban hap be ding ima lunggel nanei thei lou na? Tu tadi man kanei thei hile. Okay, kipa um in, nungah Vahhoichong. Hiche hi ivet na hile, tua kadoh ding question hi numei ho power kiti dan chu numei ho letna khat hung hi in na. Insunga hin mi jousen minu jaolouna insung chu alolhing poi ati in. Hiche hi minu jaolou in mipa bouseh insung khat ahin semdoh thei dem? Minu jaolou a mipa bouseh insung khat ahin semdoh. Sem vang chu ahin semdoh thei ding ahin, ahivangin na, hahsa jep me ti thu ahi in na, mipa jong phatah a insung chu achate ahina dol a Pathen toh thua na, hoitah a atilkhou jing a, phat seh seh ma maicham te ho asempeh jing a, hoitah a athu te ho anunsah ahile na, hiche hi mipa in jong minu jaolou a asemdoh thei ding ahi ti katahsan e. Ajeh chu minu jao ta hih jongle Pathen toh akitho phat ahile chun insung semdohna dinga chu jol lal ding ima umpoi ti chu ahi. Ima jouse ahile Pathen toh ikitho le na, achamkim e ti na. Achamkim. Ole, kipa um lheh jingin. Tun Miss Kut, Churachandpur Miss Mami. Ihinkho a hi ipen masang kiti le, inu oi sunga lha 9 ihung um uvin, lha 10 nan ihung peng uvin na. Ahile, hiche nangin hinkho pilhinna ding hi hoilai pen a hung kipan hidem tia nagel a? Hinkho pilhinna ding hi atamjo hi teenage hung khel le hin, ihinkho hi apilhing a hung um. Ahivanga chapang tah a pilhing jong aumin. Hiche chu eima environment in apoh ahin, environment dungjuiya ihinkho pilhing le pilhing lou jong kingam ahin. Chutah le majority a chu hinkho pilhingna hi kum teenage jou le hin pilhing a hung ki um ahin, chutah le class 12 jou a BA first year a pat sa hi mi atamjo hung pilhing e kati nom e. Mature hung hi. Maturity hung hi. Hinla hinkho hung kipatna teenage sunga pat ahi. Train hung um pan ding. Teenage a chu itahsau kikhel laitah, ikhalah laitah ahi jeh in, ikhalah nom chutah le mi lah a ilhat nom laitah ahin. Chu teenage chu ahung kichai le mi ho hi ahung pilhing doh ji e. Kipa um lheh jengin, na kut journey chu chomkhat na khongai u tin. Mami nang hi kahet khel lou le, album in chu kana het tapon na. Hichun album khat le ni chun appearance na bol tan, hiche hi ipi la ham ahilou le iti kuma chu koi toh na thom chu khat nei seipeh u. Album min chu Lenna Lhang ahin. Hiche hi keiho district headquarter eviction ahung um ding tah jeh a district headquarter memories a dinga hi district headquarter a band kanei sun u, CVP te band a kana pan ahin, ala chu Somai akiti e. Oh, kipa um e, hiche Robert toh na? Robert Khongsai. Robert toh na tho ahin. Chule kipa um lheh in tun Miss Kutsaikul hung kit u hitin. Hiche Chavang Kut hung kipatna hi, ti sei diam, Gangpijang. Na chenna vangkho hi Gangpijang nahi in na. Hiche chu ahile, chulai kona Chavang Kut hung kipan a tuni chan gei a eiho hin Chavang Kut hi in man jing peh uvin. Chuti kei lou chun nang tuchung Saikul block a Miss Kut khat nahi tan. Hiche Gangpijang kho hi ichan gei a nom a ahilou le ipu ipa te khan le dol, chon le han ho ipi ti an tuh chah jing uva tuni chan gei a hi na machalpi jing uva. Gangpijang kho hi Pa Songthang Sunthong in 1961 kum a ahin phudoh ahin, chua kona chun, hiti chun Chavang Kut ti ho hi neocha cha hijongle kahin mangtou peh uvin, chule kichep golse jat chom chom, pu chon pa chon jat chom chom ti ho kahin tho peh uvin, competition ti ho jong group group in kakihom ji uvin na, chule lakoi la hihen lang, lhemlhei mut hihen lang, chule sagol kengkhai hihen lang, ipi hijongle. Lam hihen lang, ipi hijongle. Kichep golse jongle, tuni chan gei a chu pu le pa ten ana chepi chu na tuh chah da jing lai kilang in na. Chule hiti chun kahung chaltou peh uvin, kum seh le, hiti chun kahin man, October date 16, 17 a khun kahin mang ji uvin. Chule Gangpijang hi eimite lah a dinga kut kimanna masat pen ahin, state level tailou a na. Eimite keiho kho a kona hung kondoh jong ahin. Chule hita chu, ti sei. Hitia chu na man tou peh jing ji uva chu tuni state level hihen lang, district level block wise jong le in man tou peh jing kipa um lheh jing in, nangho jal a tuni chan gei a Kuki chaten golnop ni loupi pen state in holiday eipeh uva i man jiu thei. Kei kipah lheh jing in, Gangpijang haosapu chunga jong kipa thu isei in, ajeh chu tuchan gei a pu le pa te chondan na tuh chah jing uva tunia na son na pah ahilou le na jat nam miten hiche golnop loupi kaman thei jiuvin, Gangpijang haosapu chunga kipa thu kasei in ahi. Abanin Miss Tengnoupal, nang jong hi na kut journey chu khatvei dalha kit itin na. Kahet khel lou le Lungneinu 2. Lungneinu 2 Khailun producer director hina in na. Main appearance na hi jongle background dancer a Goldei Kangaina ti ham Lenlhungdim nasah chun background dancer na pang hiche ichan gei a thudih ham ahilou le na pan kha ta jongle hiche mabana film line ahilou le album line chepi dinga lunggel na nei nalai a. U Khailun direction bolna a chun kana pang e na, ahivangin chun main role in vang chu kana pang poi, ahivanga chu supporting ti dan hitai. Chun kana pang e na, kaloi themkhat toh. Tua vang hi kei kagel dan ahi, phatea ka career lang joh hi na, study lang joh hi na. Study lang joh hi. Focus pi ding joh kagel e. Abana vang chu album film hi dalha jing ding nati ham, ahile education kachai, study kachai teng le chun hung lut kit nge ti nakigel ham le. Chuchu, tua vang hi kagel pi pen hi le na. Chu education line langa joh hi na phatah focus pi ding kagel. Ahile, kipa um lheh jingin tun common question khat nabol kit u hitin, nathum uva common question ahin ma, khat Miss Tengnoupal nangin hin donbut masa pen in, insung damna dinga chaten panmun lentah anei banga hi na. Society damna dinga khangthah ten itobang panmun inei uve. Tulai khangthah te hi atamjo hi iti sei ding ham, nisa langin akipe tan na. Hijong, hiche chu hilou ding hi, khangthah te hi, ikhang hoilai tah uva hi, eihon society ikisipdoh lou ule, koin eisippi diu ham na, khangthah te hi apoimo e, hiche eiho society sipdohna dinga hi. Kipa um lheh in, Miss Saikul Lungset a nang question veve chu answer ni chomcha nin peh o. Tulai society dam theina dinga khangthah ten panmun inei u na. Chi hi ahile kei lunggel dol in na, khangthah te in ima jouse Pathen a kona hung kipan ahi jeh in na, taona toh thu a kilungtoh tah a hinkho man a na, hiti chu Pathen geldoh jing puma taona toh, nampi a dinga taona man ding. Nampi hihen lang, khosung hihen lang, ipi hijongle na, taona aneo pen chu khosung a kona hung hi jing in na, aban ban hung len len a society ho hung hi in na, hijeh a chu taona toh thu a pan a, Pathen toh chenkhom jing a, kilungtoh tah a pan ti hi, ti le society khangtou thei Pathen ding ahi. Kithu a le chun khangthah ten society a dinga chu chan gam khat chu panmun lentah inei uve ti chu na focus nom in kipah e. Chun Mami, Miss Kut Churachandpur nang jong chun in nom bol lo. Kei gel dan in vang na, Satan in jong khangthah hi a focus ahin, Pathen in jong khangthah te hi ama natong dinga adei ahi. Chi chu khangthah te hin i nampiu khantouna dinga pan ihin lah ding ahile, amasapen a eima kisemphat masat ding. Eima kisemphat lou a le, i gamsung i sem a le jong khangtou thei lou ding ahin na. Hijeh a chu eima i kisemphat a, chutah le i nu le pa thu i ngai a le, hiche chu a first steps ahin. Chutah le i nu le pa thu i ngai a le chun, abana step chu education lang ahin. Education a pan hatah i hung lah ahile, eima kisemphat jou a i nu le pa thu in ngai a, chu jou a education langa pan hatah in lah le, khonunga dinga i nampi le gamsunga dinga kineppi ihi toh dungjui uva jong pan i halah na jal uva jong chu, eiho ding, eiho jeh a gam le go ihin mu thei u ahi ti jong kasei doh nom e. Khangthah te jal a chu khonung chan gei a chu, khangthah ten het diu chu, i pan uva le, eiho dinga chu gam chu abeisai ahi ti chu, tu chunga kineppi umtah, nutah chanu melhoi thum in ana phongdoh tauvin kipah lheh jingin. Ahile tun Mami, nang question hung kin in tin. Miss Kut na, Miss Kut umlou hin, main program kati dan chu Miss Kut pageant umlou hin na, Miss Kut, Chavang Kut akimang thei dem nang gel dan a? Akimang thei e, ajeh chu ipu ipa teuvin jong Miss Kut ho lheng lou a, kichip golse ho, chutah le ju, ti ding ham, vai ju ho, ana don jiu va, ana chep khom jiu va, lamkol ho ana bol uva, ana man jiu ahin. Eiho, tua hi modern age a ihung lut u toh dungjui a, fashion jong hi eiho gam a dinga poimo ahin. Ajeh chu i gamsung u le i namsung uva nungah hoi ho ihin tundoh uva, chutah le mi japi le leiset chunga mi ho hin het thei dinga i nungah melhoi ho chu ihin tundoh chu eiho dinga i loupiu na khat jong ahin. Aban le, hiche Miss Kut hi eiho in fashion meimei a lah diu ahipon, i pao u, i culture u, chutah le i custom u promote na inei uva, i dress ho hi mi lah a suhloupi na thei ding ahi ding pa chu athupi ahi e. Kipah lheh in, ahoi lheh jengin. Tun Miss Kut Saikul, nungah Vahhoichong. Hiche hi, gasei le pasal ahung khangdoh gollhang chapang ho hin apohnat tanu question khat ahin na. Ahile, ipi jeh a Kut committee in, ahilou le District Kut Committee, Block Kut Committee, State Kut Committee in, ipi jeh a nungah melhoi dong ho kilhenna alhen uva, ipi jeh a Mister Kut kilheng lou ham? Chu ipi jeh ham nangin neokhat briefly answer nabol thei ding. Chu kei lunggel dan in na. Tulai eimi pasal ho hi na. Iti sei ding ham, alhangpi a aphalou ngan tabang ahi jingin na. Chule, apha chu aum nai ahivangin, atam hi in chule, mi vet thei, mi toh te, mi jadang toh te dinga, hoi tahtah jong, asang tahtah hoi jong na, atam behseh poi na. Ichi ji, cho ji a chu hinte ti katahsan e, kei gel dan a. Chule, Miss Kut Saikul Vahhoichong asei dan chu, eimi gollhang tah chapa, ana kisem pha uve lang. Ikinepna bang uva chu khovei khangvei jong le hin Mister Kut chu um te di ti kinepna pumin ana ngah jing taute. Ahile, Miss Kut Tengnoupal, nangin Chavang Kut kimanna lah hi, main program hin lang, beauty pageant hin lang, ipi jong le, program sunga kimangcha lah, la sahna lampi, ipi program chu nanga di entertain nasah pen? Kei a dinga entertain kasah pen hile na, hiche Kut iman sung uva. Kei gel dan a hi beauty pageant kilhen hi entertain kasah pen e. Lou thei lou hi chu, ajeh chu, hichu na entertain lou le nang tuna na kikhuh ground na kikhuh lou din kipapi um lheh jingin na. Na mel u jong ahoi thei in ching na ching thei uvin, kineppi nom lheh jingin ahile, hiche common question khat na che kit u hitin. Miss Kut title nachan masanga na hinkho man dan le, title nachan jou nunga na hinkho man dan hi chan gei kikhehna na mo Miss Kut Tengnoupal nangin sei. Miss Kut mu masang a chule, kei mu jou a hinkho hi, masanga chu themkhat sei dinga chu normal life na, ti thei hi, tua hi title khat hung kichan ta phat a hi, iti sei ding ham, ei ichun ima kigel hih jongle, lhang sunga dinga na, Miss title khat hung kichan phat a chu, hin dan jong themkhat khel jep ngai, masanga. Mi vet jui thei dinga chu. Hin dan jong themkhat hin khel jep ngai. Chule hiche title hung channa tekah banga chu mi bang khat hi success na ahin mu teng le chun bang khat hi lam phalou lam in ache kha jin na. Ahivang kei jong hi ka inkoten eiha hilouvin eiha encourage uve. Insung maicham ho vel in jong hiti chun phatecha hinkho man ding ti dan ho hi na, ka hinkho man ding dan ho phaten eihil ji uvin. Hah vang chu hah thou e. Ahile Miss Kut Saikul lungset a nang jong chu briefly a chomkhat nei seipeh o le. Amasanga chun hiti chun Pathen toh kinai in hinkho akimang jing in na chule. Ahivangin i deidei tile i loi i pai lah a kivonna jong chu chutah hoi behseh hijongle na. I loi i pai lah a i lhatnomna na kilha in na. I deidei ti ding ham chu na. Mi bang chu na nei kihin la, title holder khat nahi tah phat a chu na. Na life chung kichange nge sei ding le. Normal tah a hinkho ana kimang in ahivanga hiche title hung kilah phat na hi. Iti themkhat i chon khel a le jong i block, i gamsung chu minse ding ahi in na. Nang jal a chu. Kei jal a minse ding ahin. Tua hi keima changseh kiva hilou a, ka gamsung mipite ding toh a kahin ahi tah jeh a na. Kabol katoh jouse hi na, amaho a ding toh kagel a, chule mi lah lah a jong hiti chu mo va la lou, mo va doh doh lou a na, chule kitup tah a hinkho akimang in chule hiti title khat hung kichan phat na hin jong i seise ding ho jong mi ahung tam in na. Thilbol aning a koi kah mi nahin ve in na. Hin dan tam hahsa jep me ti dan chu na. Hiti. Ole, kipah lheh jingin, Miss Kut Churachandpur Mami lungset a nang sei o. Kei chunga aumdan a hi, Miss Kut title kahin mu jou a pat a hi kahinkho hi akichange in na, new life begin ti ding tabang ahi jingin. Kahinkho lui a kahinkho man dan chu achom bet ahin, tua pa hi achom ahin. Kahinkho lui a kahinkho man dan chu normal life in kahing in, chutah le, vengsung khosunga jong, ipi bol leng jong koiman eihin hetpi lou ding ahin, tua vang hi, ka khosung ka vengsunga hi thil khat kabol khel a, ahilou le kidress dan, ham dan, ima jouse a kakichih thei lou a le, mi jouse in, kachena jouse a eihin vet ding ahi phat na chu. Kei jong hitia chu chingthei tah a hinkho kaman hung ngai dinga um ahin. Hiche ka new life a hi ka Miss Kut title hi mo seh a chang hilou a, Pathen toh kithua kapan a le hiche ka Miss Kut title hi kahinkhoa kadamsunga kaloupipi jing dingin kagingsa in chutah le, mipi ho, viewers ho koma jong katepna nom pen chu ahile, kei hi a perfect pen jong kahipon, chutah le kakoma kaloi teni jong hi ahin. Keiho hi imacha a perfect kahipouvin gamsunga dinga title khat a pe dinga neihin lhendoh vang uva chu nangho sanga moljo jong kana hi maithei u ahin, ahivanga kahin bol khel ho, katoh khel ho, kasei khel ho hi mi lah a social media hoa hung jal lou a, na, social media a kisuhminset tu lou a, private a inbox a ahilou ham khat le, in a hung a ihung hil uva, taona toh thu a ihung panpi uva, ihung tilkhou jing diu vin katem nom e, kakipah e. Ahile, Mami, nang question hung hi kit in tin na. Miss Kut kati, sorry. Tulai khantou dungjuijin, iti sei dem social networking ho hi. Mi tamtah in aphachom in amangin, mi tamtah in asen lam amangin. Hiche nangin, iti kiman le apha in tem nati em ahilou le, iti kiman le sen ti tia lunggel neo khat sei. Tutua social media iman dan u hi, eiho hin apha langa mang hi 30% tabang bou ahin, ase langa mang hi 70% apha sanga ase a mang hi itam jo tauvin. Hijeh a chu hiche social media hi eihon inampiu suhminsetpi hilou a, inampiu a dinga khantoupi a inei uva, chutah le adeh a khangdong ho le khasim ho hin hiche social media a kona inampiu a dinga hung kineppi thei hung um ho hi isuhminset lou diu. Ajeh chu social media aphalou a iman jeh uva hi talent nei ho jong aphahna ding chan pha jou lou ahi. Ajeh chu kidemna ho, midang in ihin dem u jongle akhoh tapon, insung mi, igam mi, inampi a, ijat mi in ihin dem chu eia dinga na lungneo um tah ahin, hijongle kei gel dan in vang hiche ho chu lungneopi ding ahipon, ajeh chu mi khat ihung hi phat le iseise ding jong hung tam intin, iseipha ding jong hung tam intin. Hijongle mi lungneo ho a dinga chu hiche chu ahinkhoa chekhelpi thei pipen ahi jeh a chu social media hi apha a iman uva, eiho dinga jong ilekha simna diu hihen lang, i career guidance a iman diuvin katem nom e. Ahile, kipah lheh jengin Mami, tun Miss Kut Saikul, which is social networking, social media to related question thakhat kidong u tin na. Masang chun eimite hin newspaper ana masapen chu kahet khel lou le sumkon na ana hi in. Hijeh chun magazine tampi in anei uvin, abanin government recognize eibolpiu radio station khat, radio program khat, in fact, AIR in nei uvin. Aban in Churachandpur AIR hung hi kit in. Ahile tu khang modern style dung chun visual, kiti le, media line a hin tun ISTV toh, ahilou le Impact TV in nei kit tauvin na. Hiche ihon ipi ti bol le hon. Tua hung newly hung ki launch hiche Kuki channel teni hi ipi ti iman uva le aphachom dem eiho ding chu thangphat sei. Chu sei leng na, tua i thilbol u na, keiho sese interview i bol, na i bol u na, chu jong hi apha jing in chule, eiho, i gamsung uva, youth te ho na, ti thapkhat talent nei tah tah ho na, hiti interview i bol uva chule, hiti chu mass communication na, i neipi uva chule, hiti chu mipi lah a phungjal a um ahile na, chu hi khangtou diu chule, eiho le eiho kisuh khangtou nau jong hi ding ahi in na, mipi te ho jong eihin hetpi ding u, chule, chi Impact toh ISTV te ho hi, ala jong i tam uva na, i na na, vetna ding a na, subscribe, ni nia chu, kitosot uva le social media mangcha na, hiti chu, subscribe bol soh kei uva, ti, aban ban a, eiho i kitosot tu uva, i suhmachal uva hile na, chi hi khangtou ding in ka gingcha e. Pam le jing, tuchung no hi Miss, na kison lal lheh vang uvin Miss pi thei mong mong a neu na, na IQ sang thei lheh jing in na. Kei le vang kan doh hi, kei jong ka doh vang in answer di dan chu ka he behseh pon, kipah le tun Miss Tengnoupal. Nangin social media hi na. Kiti le tampi um in Facebook, Instagram, ahilou le Google, something tampi um in hiche lah chu ipi na phatchompi pen a? Social media phatchompi ti le chun Insta jong phatchompi um thou e na, ban teng le Facebook ahin, ase lama mang ho ding vang chu ima jouse chu se ding ahi na. Ahivang apha lama iman le ima jouse ta social networking ho hi na. Ei a dinga phachom a iman le hin, abon a hi ei a dinga phachom a. Aphachom soh kei, hiche chu lhan tum chom ding poi. Apha chu iman phat phat ahile chun, abon a pha hi jing e ti. Kipah lheh jing in, no jong na lal ding tahsan um in. Ipi le second episode a Chipin Thei Talk Show na ve jouse break chomkhat na lhau hitin, break jou le chu sanga nom jo tampi in kihoulim kit ding nalai, chomkhat break na lhau. Break chu ina nei tauvin, tuhin ina sei bang uvin nungah melhoi tah thum toh avel a kihou kit diu ahi jeh in, mipi te hon akichai kah lunglut tah in ina vetpi kit u. Tuhin, hung kitha pol u toh kilhon in common question neo khat na dong kit u hitin, amasapen in Miss Mami Churachandpur Miss Kut nu, tuchung Miss Kut title nahin lah hi koi hi credit napeh nom pen ham, koi jeh a, koi nan support na ahilou le, koi jeh a nahung din a tunia nakikhup crown namu thei ham? Credit hi pe ding tam mama jing in, ahivangin khat khat in hin sei nge. Amasapen a kapeh nom chu Pathen ahi. Ajeh chu Pathen in hitia eipanpi lou a, dong hoitah ahin pe lou a le kei chila, tuni khoa chilai mun a ISTV, sorry, Impact toh kahung kihou thei lou ding ahi in na. Hiche dinmun ahin pui a Pathen chunga amasapen in kipa thu kasei in. Chutah le kanu le kapa, kanu le kapa hin thilung le ulsa lungpum a eina taopi ji hin, kei a dinga kaneo a pat a kahin ding dan chutah le katahsa ho eina vengtup pi uvin, katahsa ho eina vengtup pi lou a le kei jong tuni khoa chilai mun a Impact toh kihou thei lou ding chutah le Kut a jong, contestant lah jong kapan thei lou ding ahin, kanu le kapa chunga jong kakipana sangpen kahin phong in. Chutah le, Eiin imacha kihelou ahi jeh hin question ho hi, custom and culture thu hihen lang adang dang hijongle, ahan ho kana dong jin chutah le hichea kana doh chu, NC Doungel na, ama in hatah in hin kithopi in, U Neicha, ama in hin kithopi na jeh a kei jong confident tah a kaga dindoh ahi. A question chu aman ihil ho lah chun hung jao ta hijongle, aman hin na jal a kei confident tah a kaga din jeh a chu hichan jong kagei hi maithei in tin, ama chunga jong kakipana sangtah kahin phongin chutah le eihin sponsor tu Pa Ngamsei Haokip, District Headquarter a cheng, ama hin, kavan, ka dress, makeup ho hi eihin sponsor in ama in hatah a eihin panpi jeh a hichan kalhun ahin chutah le fans ho jouse chunga jong kakipah e. Ajeh chu amaho in, eingailut uva, eisupport uva, eideisah jeh uva, amaho kisunpi na jal a hichan hi kagei ahin. Amaho in eingailut lou uva, muntina eidem u le kei jong kalungneo pi maithei in hijongle mi HSC ahung um a jongle amaho in kei langa ahung pang jiuvin, eindeisah mama jiuvin amaho chunga jong credit sangtah kape nom e, amaho chung jouse a jong kakipah e. Kipah le jeng na credit ho na ban nei chan nan pe tan, amaho jong lunglhai diu tahsan um in, Miss Saikul lungset tah na jong hiche credit hi koi na pe nom ahilou le koi jeh a tunia na kikhuh crown na chan ham ti chu themkhat nin seipeh u. Kei jong kaloinu Mami Saima bangin credit pe hi atam lheh jengin, chule, apatna pen a kape nom chu ahile Pathen ahin, ima jouse Pathen jao louva eiho imacha hi pouvin na, nidan khat jingcha jong Pathen jao louvin ihi thei pouvin na, Pathen in itaonau, kataonau, kahoubung mite hihen lang, kakhosung mipite hihen lang, kanu kapa, ka u kanao te ho ataona asan jal a na, hiche hi kamu thei ahi kati nom in, chule a second a kanu kapa na, kanu kapa in chulai a kadin ding te ho hi phatsah hile, chulai a jong kadin thei lou ding, hiche crown ho jong kana kikhuh talou ding ahin na. Chule athum channa a, Laijon Art Foundation a kapa neo Holen toh, kanu neo, kanu Nengboi na. Amateni in eihin sponsor lhon na. Kei hi, masa ningkum langa kona chu kana din nom ahin na, ahivanga insung hahsatna jeh a kana din jou lou ahin. Chule, tu chunga kanu neo toh kapa neo in eihin kithopi a, eihin sponsor a, makeup ho hihen lang, chule dress ho hijongle abona hin podoh pi jeh a kahung din thei ahin, amateni chunga jong credit kape nom in, chule ka designer a pang kaloinu Kimsua kachena chana jong eihin kilhonpi jing a na, ama chunga jong kape nom in, chule makeup ma pang ka u Them ahin, chule, eihin ngailu a, eihin taopi jing kakhosung uva na, ti ka in uva, in mun jing, in mun a hunga eitaopi jong mi tamtah um in, chule kahoubung mipite in jong eitaopi in na, ima jouse amaho jal ahi kati nom in, amaho jouse chunga credit kape nom e. Ahile Miss Tengnoupal nang lungset tah in hiche credit hi koi na pe nom, ahile koi jal a tunia hiche crown hi kikhuh thei ham chu lungset tah in, chomcha nin seipeh. Chulai kaloi teni asei ma banga, ima jouse hi Christian te dinga hi amasapen a hi Pathen ahi na, Pathen jao louva chu ima ibol itoh jouse lolhing lou ahi. Chun kei jong amasapen in, tunia hitobanga crown kahin khuh thei hi, lolhinna kahung chan thei hi, ima jouse hi Pathen jal ahi, ama phattheibohna jal a, kei chan dia kilom lou tah hijongle, aman phatthei hin bohna jal a kahung chan ahin, chukit jongle, kanu kapa ahin na, amateni support jao louva chu kei jong mipi lah a dingdoh thei lou ding kahi. Hijeh chu, eima ichanga kigot a mi koima support louva hi, lolhinna jong kinei thei chule, mi lah a jong kidingdoh thei lou ahi na. Chule kanu le kapa kape nom in chutah jongle, kei jong hi, ka family member hon na eiha support lheh uve. Hiche kahung din ding hi mi lah a kahung dindoh ding hi. Adih in kapi kapu na, kapu tehse khat um in ama chu akipah mama e, hiche kahung din ding ajah in chun ama akipah mama e. Ama ahin chule kapi ahin amani taona hat jal a na, guhthim thim a kapi le kapun eina taopi jin, chule screening, kache ni ding in jong ani lhah in, insung maicham kasim uvin, hia chun Pathen a kakilhang uvin. Hiti chun, insung mite taona thahat jal ahin, chutah jongle, khosung mite ahin, houbung mite ahin, amaho taona hat jal a, kei jong hitia chulai a lolhing thei a kahung um ahin, chutah jongle, ka u ajinei khat um in ama, ajipa jong chu na, ama jong chu eikiha thopi lheh e. Ama chunga jong chun kipana kahin sei, kakipana kahin phongdoh nom in, chutah jongle keiho hi mi tamtah kahiuvin, ami chang cheh in hin phajou thei jongle na, hiche ka family member jouse, ei support jouse chunga kipa thu kasei nom e. Na life a hin, na dongma cheh u khat bei, beh chu na min pha le chu ha, ajole, na kiboi kha diu in chu kan dei thu i nopna ding a chu na. Ahile, Miss Kut, Tengnoupal, nangin jong. Tengnoupal hi, iga sei ding chun hiche, foreign country kiti le Burma toh highway ahi in na. Kaja dan toh ba le, Tengnoupal khu iti sei diam, anom in, adap, aphat seh in adap jing in, meijun akai in hiti chun, aum e ti thu chu kana jajap in na. Chu ipi hile, ahung khalou ho, ahilou le, ana mu kha nailou hon, ichan gei Tengnoupal hi, iti na khosa uvem, ahilou le, hiche koi hausatna kon ham ti chu, neokhat nin seipeh o. Keiho kho Tengnoupal hi, khudong a, eimi kho lah tile, Mate kho ahi na, keiho kho hi alhangpi a sei dinga, Mate kho ahin, tua hi, tu le tua hi haosa pu hi ahile, Pu Thangkholen Mate ahin, ama hausatna noiya tua hi khosung kivaipoh ahin, chule keiho kho hi mi atam mama e, keiho kivaipoh dan hi tile, houbung ni ka um vang uvin, chuchun lungkhat thakhat in ka pangkhom jing uvin, chule ipi ipi lam hijongle, function bolna ding hihen lang, ipi ipi program um jongle, tichun mipi te ho pan akila khom jin, tichun na, program te ho hi successful tah in akimang doh ji. Chule keiho kho hi, min adap ha sei lheh in na, chuchu dap, jong chu adap e, ju lai teng le hin meibul akai jing jin na, chuchun imasang jong kimu louvin ati ji uve mi ho hin. Hijong, chuchu vang chu ahi thou e na, hi thou na e, dap jong chu adap e, kho dap tah ahi e keiho kho hi. Ahile, Miss Kut Saikul. Saikul hi masang in ana kisei le, lampi nopmo ana kiha sei le, popular na kanoh na hi na. Hijongle tu lang kei jong tu chung Saikul a chun kahung in, lampi nopmo hi be jeng in Saikul hi gasei ding chun, eiho eimi te lah a dia sports house khat na mun ahin tua kisei minthang, footballer ho hihen lang ipi hijongle hin. Tua gasei ding a min pha ding politician lang hijongle chun min pha ding tampi um in na. Eiho jal a hi chan kei jong Kuki society khat hi huhdoh anom kha thil tampi ana kija in chuchu, Saikul gam nop dan hi nangin ichan gei a, ahilou le na kho Gangpijang, ahilou le Saikul area hi ichan gei a nom ham, ahilou le ache kha nailou ho ding chun, lampi ase tia thanom hijongle ache nom lou um in na chuchu nangin, na kho themkhat neokhat advertise in bol mipi ahung lut theina dingin. Na sei ma bangin masanga chun Saikul gam hi lampi nopmo in ana kithang in na. Ahivangin, viewers ho kahin temna nom chu ahile. Tulai a vang hi Saikul hi lampi nopmo joh kithang ahitai. Chulai highway Kangpokpi lang lampi sanga chu keiho lang Saikul lang lampi joh anom e kati nom e. Chule, Saikul langa hin sports lang hihen lang pi jongle, aphat phat in kabol jiuvin, veteran sports ho jong kanei jiuvin na. Hitichun items ho tamtah tichu kipunkhomna dingin na kabol jiuvin, alangkhat na keiho khojing ti ding ham na. Khu koimacha, kut atum beh a mang jong aumlou ahin na. Keiho khu hun, kumseh le kut kamang jiuvin tichun khosung nopna thei ding chanin na. Sports hihen lang ipi lampang hijongle kabol jiuvin, chule Saikul sunga jong hi, block level ahin na. Adang ho chu state na chu, state ahi, district ho chu achom ahitai na. Koima block nga bol jong umlou ahin na. Keiho Saikul te in kahin boldoh u hi keiho kipunkhom jal ahi kati nom in chule asung anop dan chu, sei jou lou jing ahi e kati nom e. Ahung nom jouse welcome ahin chule, ahung nom jousen Gangpijang jong ahin jot pa dingin chua hi nahung nom, nahung lut pa nom ahile kana welcome ding u ahi kati nom e. Miss Kut Saikul na seitan, koi tabang Saikul che nom le tuchung Miss Kut Saikul nunga hi ani kicontact chu ta le Saikul nache teng le nahet mi lou ding chu Gangpijang a khu, changlha kisem tan ti ta kijoh in ti chu nahet mi lou. Chu ta le tun Mami, nang jong hi district headquarter tin popular lheh nante. Hijongle Churachandpur district headquarter iti teng le government to related neokhat aum in na. Hiche nangin ichan gei a thutah ham ahilou le nahin hilchen thei dem? District headquarter hi government gam ahin, tua hi government gam ahin, chutah le, ikhat a chairman a kakipoh hin kho haosa jong aumpon. Chairman a kakipoh vang uvin keiho hi kakilungkhat lheh jing uvin district headquarter ahin, eiho Thadou bou icheng pouvin, Kuki jat sunga mi tamtah, Paite, Hmar, Lusei, chutah le Zou, Simte, abon a hi kakikim u ahin. Kakikim vang uva houin khat a kakikhop u ahin. Houin khat a kakikhom uvin, kapao jouse jong kakihet thei uvin na kakilungto mama jing uvin. Chutah le, keiho hi district headquarter a kaum vang uva hi, tua hi keiho lang khu, achom ti ding ham khu village dan diuva khu kahin heidoh go uvin. Hiche chu HP Phaicham Avenue ahin. HP Phaicham Avenue ahi vangin, district headquarter toh, houin ho jong kakai khom uvin, chutah le sports hihen lang function hijongle kamang khom uvin, kilungto tah in kaum uvin. Ahivanga chu district headquarter a um kahi kati jingin, mipi vet dinga chu district headquarter ahi jingin. Chutah le district headquarter hi government gam ahi vangin, government natong bouseh cheng ahin na. Ahivangin, 1997 gal ana um a chun, government natong lou mi refugee ho jong chu hiche lai mun a chun ana umsah uvin, tua khu, government natong lou ho sese khu refugee ho kahiuvin, mi genthei jong tamtah ka um uvin, mi hausa, government natong jong um in, chutah le, hitia, business bol a natong jong ka um uvin, ka kikimsel uve, ahivangin ka kilungtoh sel uve. Kipah lheh jingin, na khonop dan nan sei soh kei tauvin ahile, viewers hon dan nahet diu chu thanop um lheh jingin, tuchung Miss Kut hinla ho hi, amel hoi seu ahilou le achih nei kiu se, akhu ahin highlight dan jong chu, khatvei beh nache lou le nakisim, nache phat uva le, tuchunga hung kikou nungah thum ho hi, khatvei beh nana visit diu. Ahile, tun common question round ni che khom u hitin na. Kipah um lheh jingin, Mami, nangin answer hin bol masa pen in lang. Namel hoina seu, nachihna seu, nadong hoina seu hilouvin, Miss Kut title nalah uva hin, committee hon kipa khamkham in cash neo neo nahin peuvin na. Hiche hon, nangma pocket money hilou na family a dingin, koilou a, hitia nu lou cha lou, ahilou le chaga genthei ho, home charity thangmat na chi thu nabon uva, achang chin hin sei te hih jongle kana ja in na. Hiche nabol u chu thil hoitah ahin kipah um lheh jing. Hichu tailou a chu ipi hi inam sung uva kibol be le phante tia nagel? Cash sum chu 50,000 ahin na, 50,000 chun mi chaga jouse hi kakithopi theilou ding ahi. Ajeh chu, 50,000 chu sum lhomcha ahin, mi hin kithopi ding hile, neocha cha chun kihom jou nante hijongle, eima lungdei tah le amaho lungdei tah a hung kithopi theilou ding ahi jeh chun, visit, charity neocha cha kana che in, first a kache a chun Ruth Home, Lajangphai a kana che in, chulai a chun meithai ho, widow ho aum uvin, widow ho visit na kaga nei in, chutah le anchang bag khat le, amum diu mithai ho kaga pe in, chutah le, district headquarter a disabilities camp aum kit in, chua disabilities camp a chun, mitcho, elbai, khumulou, mi akimsel in aum uvin na. Hichea jong chun kaga che in, kithopina neo neo kape in, Sanghamun a, Sanghamun Bijang a jong kaga che in, kithopina neo neo kape nom in. Hiche ho jouse hi kimlou ahin, akim pen chu Miss Kut ahin, koi hijongle, eihon inei diu chu lungset ahin. Mi jouse hi lungset tah le, kibang chan a eihin bol a le, mipite kipah ding ahin, chutah le, sum le pai a koiman achoh jou lou. Ngailutna pa chu. Ngailutna pa chu pe ding, chutah le, kasei nom pen chu ahile, Miss Kut, Chavanglanu district, Churachandpur district kahina jal a chu, sum le pai in koima kithopi jou ponge hijongle, kei hin kadam lai sung sea, kanam sung a hi, tahchanu kahina hi katahlang jing ding ahi. Chutah le, hiche sanga kithopina ding hoijo kapeh nom, mipi ho, kapeh nom pen chu ahile, ken imacha bol thei kanei poi hijongle, tu abana, contest hung jao nom aum a jongle, kithopina ngaicha um a jongle, kakithopi thei chan a kakithopi ding, chutah le pan hatah a kalahpeh ding ahi. Kipah um lheh jingin, Miss Saikul, question chu khatvei hin thah sei leng na. Title nalah jou a home visit nabol in tin neilou, nulou chalou ahilou a le, genthei chagau na visit na chungchon a hin. Hiche kal abana chun ipi kibol be le ahoi dem ti chu briefing hin sei. Brief tah na. Ken jong hiti chun khosung hihen lang, hospital hihen lang, hiti chun, kithopina kana pe tan na. Hiti chungchon a kabol thei pen chu ahile, imacha jong chu kanei poi na, taona na. Jingkah nilhah katao seh a hi kahin geldoh jing ding u. Kei sanga hoijo le phajo a nahin kithopi thei ding u mi ahung um theina dinga kahin taokop jing ding u. Chule nangho nakhantou theina ding u, makhu lama, igamsung u choisang thei nahung hi theina ding uva kataona hi nangho a um jinge ti kahin hesah nom uve. Kipah um lheh jingin, Miss Tengnoupal nangin jong chomkhat nen seipeh o chu thu chu. Question chu hile, Miss Kut title nalah hi na, nadong hoina seh natoh hilouvin, ahilou le nachihna seh natoh hilouvin. Miss Kut title nalah jou a hi, ti sei dem. Charity kiti le, nulou chalou, nulou palou, an nelou kiti le, an nelou sang chu hiti pon tin genthei orphan home charity thangvahna nache in na. Hiche khel a chu inam sung uva ipi kibol be le ahoi cheh nalai dem? Kei geldan a hi, inam sung uva tua, ei jong chu, mi banga sei dinga chu nei jou te kipon na, hijongle, mi kithopi nom vang chu um jing, um mama e. Neilou akijeh chun hiche Miss Kut title a case themkhat in pe uva chun na, kithopina thei thei kakithopi e hijongle, amaho jong lung-oi beh ponte na, hijongle, lhomcha cha hijongle, kakithopina khamkham in kana kithopi in chule, mabana ken jong hiche sanga hoijo le phajo a kakithopina thei dinga, ita kei jong kakalsonna, chule, kamabana jong lolhinna sangtah tah kaneina dinga jong, mipite ho jong taona nahin kop uva chutah jongle, kei jong lolhinna kanei teng jongle, ita amaho dei le ngai hi hin chule, miho kakithopi thei dingin amaho koma kahin tin. Mipi ten in hethem diu chu tu chunga Miss Kut in lou hi chapang cha ngan ahiuvin, alunggel a um ahilou le hiche kithopi leng phante tia ana kithopi cheng ho chu abon in Manipur sunga um ei Chin Kuki Mizo lah ho, orphanage ho abon in ahin kithopi jou pouvin, ajeh chu amahon amu case hi imacha ahipon, hinla nampi khat vet jui thei khat dinga, home ho an visit u hi, mabana Miss Kut hinla ding ho henlang, Miss Kut seh kati poi, Miss Kut tilou in home i visit thei u hi, amahon amu case hi imacha ahipoi, avon u a makeup uva kichai jing hinla, lunglen tah keng puma amahon home a visit thei le nang le kei ipi dia i visit thei da dem ti chu kan tilkhouna nom in, kipa um lheh jingin, nalung u len thei lheh jingin, tun isei ma uvin common question mama hung hi kit intin, society sung uva hin thil phachom hi ipi ipi hi kibol le aphachom dem kati dan chu, nalunggel a hin hiche kibol le society u khangtou thei intin, ahilou le inampi u khangtou thei intin ti chu ipi nanei am? Miss Tengnoupal nangin sei o. Eiho society a hi mi sei dinga hi ikilungkhat be pouvin, eiho society hi ikilungkhat be pouvin, hijeh chun kilungkhat theina dingin ima jouse ibol jouse u hi Pathen a panla u hitin, Pathen a ikilhang u hile ima jouse hi hithei ding ahi, society u jong hung khangtou be thei ding, ibol lam jouse uva lolhinna ihung nei thei diu. Chujongle, iti sei ding ham, kilungkhat tah a ipan a hile ima jouse chu, thil jouse chu hithei ding ahi ti kasei. Pam lheh jingin, tun Miss Saikul, Vahhoichong Haokip nang khatvei sei kit o le. Eiho society khantou theina dinga ibol ding u chu ahile, kei lunggel dan in na, education lam chule sports lam na. Education lam chu ihung bol teng ule, lekha simna a thanom te ho na, phatah a, school a kai uva lekha ti chu themjilna sangtah hin nei thei ding uva education lam jong ikhantou sah ding kadei in na. Chule sports lam chu ahile, mi, abang khat chu mihem akibang poi in education langa thanom lou a, sports langa thanom mi tamtah um in na, chu talent Pathen in eipeh u chom chom ahi in na, hiche a chun sports lang ho jong hoitah in kibol hen lang, chule mi, talent gollhang ho hihen nungah hijongle, talent them tah tah inei ti ho hi, phungjel ding na, mipi te lah a phungjel theina dingin sports lang ho jong hoitah in kibol hen lang, chule, kilungtoh tah in hiche drugs te ho hi na, khamna dingin drug awareness ho na. Drugs awareness pa hi, kichepi le na, kichepi hen lang, chule kilungtoh tah in, pan kila khom jing le, ti kadei. Ibol le toh jouse a chapang khom u te ti chu hi jing na le. Le Mami, Miss Kut Churachandpur nang khatvei in seipi kit o le. Kei lunggel dan in vang chu, Pathen in mihing jouse hi talent khat toh ahin pen tha cheh cheh hin. Mi khat chu lekha jong ana them intin, lekha a them ho, a them lou ho jong chu khat langa ana them ding ahi in na. Hiche education langa them ho chu education in che hen lang, nu le pa ten achate talent hi hetpeh u hen lang. Alampi, achena ding lampi ama talent a chun sol u hen lang hile ikhantou diu ahi. Ajeh chu, lekha sim bouseh ahi ima jouse kim ahipoi. Igamsung inamsung hung khantouna dinga chu lekha sim bou hilou a, sports ahilou ham khat le design, hi tua beauty pageant, chi jouse hi ngaicha ahin. Hijeh a chu school a jong hi, ajeh chu school hi mi jouse hung kikai ahi ta jeh a hi tu khang a. School a hin i talent man theina diu drawing them ho a dinga drawing hi hen lang aban le school a jong hin beauty pageant ho jong um ji hen lang, sports langa jong chun aum tan. School a hin hitin hung kimang tou hen lang chutah le, school 12 ho ihin chai phat le, BA sim tagom a eima line a che ding. Chutah le i khosung uva hi, mi avahchavei chapang, chutah le nu le pa, mi jouse hi, mi tamtah hi avahchavei um tauvin. Hiche avahchavei ho khamna dinga hi, nupi te ho hin force a i kibol thei talou u hi nei ho hi. Force a i kibol uva le mi chu i kijumso diu, mi lah jong i kijumso diu, chutah le jachat um tah jong ahin, chujeh a chu counsellor hi tamtah kinei hen lang, counsellor ho hi, hoi diu a, train bol a, chutah le, alo diu ho jong hi hoi diu a pi a, school hi hen lang veng sung hi jong le counsellor hi tamtah nei a, counsellor chun chapang ho hi hen lang, nu le pa ho hi hen lang, ahin dan kitup lou ho hi ana kou jiu hen lang, hoi diu in counselling na bol jiu le kati. Kipa um le, jingin, i phat jong achaina lam ana hi gu tai na, tuin question thum kang chan sela, explanation um talou di, question thum hi kaman hung jong di, Mami nang, tu le toi dong man na nei am? Ka nei nai poi. Okay, next, Saikul. Ka nei lou. Ale. Ka nei lou. Viewers ho nei a diu chu mo, chengse nungah melhoi tah hiuvin, koima cha dong man nei nai lou, ching thei uvin. Le chun na khat beh na chan tete di, na kinep lou leu, na kinep lel lou hel diu e. Ahile, tu chung Miss Kut na lah bana hi, state, ahilou le district aban kal be na lunggel na nei am? Tu chung, Miss Kut title kahung chan jong hi, ka kipah mama in, ka lunglhai mama e na. Ahin tia, state level ho a tet di vang hi, kei jong kakisungjap naipon, ajeh chu chapang jong akihi in, eisanga themjo, hoijo, chule lhingjo mi tamtah um ding ahi na, chulah pang dingin chun kei jong kakisung hih lai in, chule tuletua vang hi kei ima jouse hi education line langa joh focus peh dingin kagel e. Miss Saikul, nang khat vei min seipeh o. Ban kal be din na lam le chan a ngah din nati tam? Chuchu ahile, ken Pathen khut a kangam nom in na. Ajeh chu khovei kut hung kiman kit phat teng le jong, Pathen in aphatsah lou ahile, damona jat chom chom ham khat kana nei mai thei na. Ahilouleh, thanopna jong kana nei lou mai thei na. Tuin kathanom e ti jong lang na. Hiche hijeh chun, hiche khovei a kapan kit lou chu Pathen khut a kangam nom e. Amen. Kei tua kagigel dan hin vang kaloinu sei bangin, Pathen in damna eipeh a le, Miss Kut kiti state level hihen lang, ahilouleh Miss North East hung hi ding khat chu, sap le leng ho toh kihou thei ding chutah le, Meitei pao hihen lang, Kol pao hihen lang chutah le, English jong fluent jeh a tho thei ngai in na. Hiche jeh a chu, kei hi tua dinga hi, amahon Miss Kut in eihin lheng u jongle, perfect kakisa naipoi. Hijeh a chu, education a hi chomkhat focus a, English ho jil be ding, aban le jil theina jat jat jil be ding chutah le Miss Kut hi, Pathen damna eipeh a le, BA kahin chai lang le kahin tet ding. Chea chu, kahin lah banga jongle, kanampi jachat sah hilou a, amaho a dinga kineppi umtah a kahung hi thei a, ham le pao hihen lang ima jouse hijongle fel jeh a kahung um thei ding phat le bou katet ding ahi. Kipa um lheh jengin, tuhin ikihoulimnau achaina hung hitai na. Tu chu, viewers ho hihen lang ahilouleh tuchunga Miss Kut hinla ho, fans ho ko hijongle, amaho hin nangho chunga hi vailhahna anei nom diu tahsan um in. Hijeh chun, Miss Mami Niamneilhing Haokip, Miss Churachandpur nangin chomcha in vailhahna chun sem o. Viewers ho koma kavailhahna nom pen chu ahile, keiho tunia kaloi teni ahin kei kahin chutah le chulai Ukai ahin. Kakihounau, kakihoulimnau va hi, mihing hina jal a kaseikhel u tamtah um maithei ahin, chutah le nangho ngaima ding le douma ding thil tamtah jong kana seikhah maithei uvin. Hiche jeh a chu nanghon hiche kaseikhel ho chu neihin hetthempeh uva, tu mabana hi chusanga hoijo le phajo kahin bol theina diuva taona a neihin geldoh jing kei uva. Chutah le kabol khel, kathamkhel ho jouse hi, ajoa kasei ma banga social media lah a ei post jing louva, kasuhkhel nau media lah a ei post jing louva, keiho koma private a eihung hil uva, chutah le Pathen koma taona neihin manpi jing uva, chutah le keihin jong nangho koma taona kahin manpi jing uva, tusanga phajo le hoijo kahin bol theina dingin, taona neihin geldoh uvin kakipah e. Miss Kut Saikul, Vahoichong nangin jong ipi vailhahna nanei nom am chu chomcha hin sei o le. Amasa in tuni Chipinthei talk show ve jouse nabonchauvin kipa thu kahin seinom in ahi e. Chule, nangho koma kahin seinom chu ahile, kaloinu in asei ma bangin, kaloi teni ahin, kei kahin, tuni kaseikhel, mihem koimacha ichamkim pouvin na, kaseikhel jong tamtah um ding ahin, lungset tah in nahin ngaidam uvin lang. Chule, mabana kakhantou beu kachal theina diuvin, taona in jong nahin geldoh jing uvin lang. Chule, ken atumbeh a kaseinom chu ahile, tuchung Saikul Block Level Kut Committee te ho jouse chunga jong kipa thu kaseinom in, hitabang kut nahin gon nateu chunga kipa thu kaseinom in, fair tah le fair tah a kimanna kum a hiti Miss Kut kilhang thei dinga kaum jong, kaum hi Pathen jal ahin, chule nangho jal ahin, hiti fair tah in ana kimang hih hen lang, hiti chun corruption ho ana um ta le, keima thepna in tah jongle, nangho in nana koi khat nu chu napeh diu tah jeh a chu, hiti fair tah a nahin bolna chung uva kakipah e, ti kaseinom e. Kipah e. Kipa umin, Miss Tengnoupal, Lamneivah Mate, nangin jong lungset tah in. Kei masapen a kaseinom chu hile, tuchung hiche Impact a talk show nei thei dinga Ukai nahin chule Ukhailun ahin, aman hiche platform andeldohna jal a tuchunga jong hi Impact a, chulai eiho talk show inei theiu hin, chule ajeh chun nangni chunga kipa thu kahin sei in. Keini jong kakipah e. Chule, tua hiche talk show kahin neina uva hin kaloi teni jong ahin seitan. Mihem kihi in koima chu kiperfect jou poi, hichun seikhel seival dimset kahin nei kha diu ahi. Nangho ngaima kahin seidoh kha jongle, nahin ngaithem uvin lang, chule, hiti chun, eiho ita kitosot jing, eiho ikitosot jing uva, eiho joh ikitosot jing theina diuvin. Khat le khat ikitilkhou uva na. Khat le khat ikitilkhou uva, chule, kiseiset tuna hilou a na, eiho society hi tulai hi, iti sei ding ham, mi jouse chu kati pon na hijongle, mi themkhat hi, mi bolkhel velhi aum e na, hijeh a chu, hiche jouse chu hilou a, eiho le eiho, hitia chu ikitosot jing thei na diuvin, nangho chunga kahung taove. Kipa um lheh jengin tuni kihoulim u chu viewers ho nalunglhai diu tahsan um, ajeh chu tuni hung kikou studio a hi chapang chacha nungah hung khangtou, iti sei diham, pilhing nailou ahi jeh uvin amaho jong thusei la sa kiphalam lheh jengin. Hichu mipiten nahin hethem uva, nangho jong chulai a naphat man tamtah nahin pehdoh uva mun gamla tahtah nahung uva chulai a Impact TV Kuki Channel a hi kihoulim thei nahung jeh uvin kei jong kakipah in a. Aban jongle kamin phah bang kha uva nang jongle kisong lal lou helin kan request na teu nin noppi jing diuvin kan tem kit e. Tunia second episode a kihoulimna Chipin Thei Talk Show chu hichan in akichai tan. Koitabang comment feedback pe nom le YouTube a hung kep lot ding hin, anoiya comment section a chun comment hin bol uvin lang. Kabol khel, kasah khel, katoh khel um le nin suhdih pi jo diuvin tin temna kahin, Impact TV Kuki Channel ve jouse le YouTube viewer jouse nabonchauvin mangpha.